Nunziatì, viene accà, Nunziatì, fermammoce nu poco. Ah, chisto è nu bello pizzo pe fa ammore, oì. A strada è oscura e sulagna. Nun passa proprio nisciuno, nun passa. Sì, nun passa nisciuno. O scuro. Ce sta chesta luna, ce sta. E vabbuò, ma che fa che nce sta 'a luna? Ma nun passa nisciuno però, oì. Ah, stammo solo sulo. Sì, nun passa nisciuno. Eh, 'a signorina mia pure lle piaceva 'o pesciolino dint' 'a pumidora, bella pasta. Eh, mo era venì pure chist'ato, era venì, oi. Jammuncenne. E pecché ce n'avimma ì? Eh, che me va? Oi, ha ditto che se ne va isso. Nunziatì. Ah, io nun saccio che r'è ma stasera me sento tutto fuoco, me sento. Eh, ca chesto è cocena! O siente? Chillo lava cu nuje. Jammuncenne ca io me metto scuorno. Oi nè, tu l'hê 'a fernì cu stu scuorno. Ah. Siente, Nunziatì, si tu me dai nu vaso, io te dongo. 'O fungetiello, 'o fungetiello e 'a liscia! Io te dongo 'a spilla 'e strasse, guarda quanto è bella sta spilla 'e strasse, me pare fina, me pare, guarda. A spilla è bella, ma 'O vaso nun t' 'o dongo. E pecché? Aggio capito, me te miette scuorno d' 'o pizzaiuolo, eh? Eh. Eh, chesta vota overo me ne vaco! Ma quanno te ne vaje è sempe troppo tarde, quando? E allora, allora siente, Nunziatì, si nun me vuò dà 'o vaso, damme almeno. 'A pummarola, 'a pummarola! 'A pummarola 'e soreta, ma comme trase a tiempo chillu piezzo 'e carogna, oì? Si nun me vuò dà 'o vaso, damme almeno nu poco 'a mano. Tecchete 'a mano. Quanto si bella, Nunziatì, cu sti braccelle 'a fora e cu sta cammicetta scullata, quanto si bella! Ah, maesta cacciate 'e brioche 'a fora, i' che bella pasta! 'O vi' ca chillo lava cu nuje. Aggio capito, me, pazzaiù! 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 E comme cocene! Pazzaiù, siente, siente a me! Viene accà, siente, quanta pizza tiene? Allora me le brioche! Viene accà, brioche, t'aggio ditto quanta pizza tiene? Sei, signore! E quanto costano? Per voi soltanto sei lire! Sei lire? E 600 lire! Ah, ho capito, io ti ringrazio tanto tanto che me le dai per sei lire. Tecchete sei lire e vattenne. Eh, che me ne vaco! Eh, ma mo te ne ja io veramente, mi 'a fa stu piacere. Eh, 'a signorina mia pure lle piaceva 'o pesciolino dint' 'a pumidora, bella pasta! Cicci. Nunziatì. Me mangiasse proprio na pezzella col pesciolino. Eh sì, core mio sì, tanto io ce l'aggio pavato. Uè, pezzaiù, pezzaiù, sì. Come cocene, come cocene. Vieni a ccà, pezzaiù, sì. Eh, vengono vuje. Uè, Eh, vengono pezza- tutte. pezzaiù. Uh, chillo disgraziato veramente se n'è ghiuto. Eh, Mario! Io vulevo 'a pezzella col pesciolino. E chillo se n'è ghiuto, che buò 'a me. E mo me ne vaco pure io. Aro, vieni a ccà, siente, non sia No, Uè, no, me ne sì. vaco io, perché io vulevo 'a pezzella col pesciolino. E chillo se n'è ghiuto. Sopra la faccia mia, nce vulevo pure 'o pizzaiolo col pesciolino, ce volevo. No, non sia di. Vatte. Non sia di, sì. Vattene Vieni perché a qua. volevo pesciolino. Sì, signora, io te lo compro. Sì, te la compro la pizzella col pesciolino. No, non sia di. Vieni a qua, uè, caro mio, sì.